Абон йӕ юбилей бӕрӕг кӕны номдзыд музыкант Гӕздӕнты Булат. Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты паддзахадон националон оркестры аивадон разамонӕгыл сыххӕст 85 азы. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг ӕмӕ фӕзминаг. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг у цымыдисаг. Йӕ музыкӕ та зӕрдӕмӕ хъары. Бӕлвырддӕр юбиляры тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Йӕ алы фезмӕлды дӕр музыкӕ, рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ. Ӕвидигӕ курдиаты хицау Гӕздӕнты Булат сфӕлдыстадӕн снывонд кодта йӕ цард. Йӕ музыкалон сисы бынӕй цы уацмыстӕ рацыд, уыдонӕн фӕивддзаг кӕнӕн ницӕимӕ ис. Сты зӕрдӕмӕхъаргӕ, рухс кӕнынц уды рӕбинагдӕр къуымтӕ. Отскакивай! И Гӕздӕнты Булат абон дӕр райсы фӕндыр йӕ къухтӕм, айвазы йын йӕ тӕнтӕ ӕмӕ ивгъуыд азтӕ йӕ цӕстытыл ауайынц. Фондзаздзыд лӕппуйӕ йӕ зӕрдӕмӕ арф райста ирон фӕндыр ӕмӕ йӕ уӕгъд нал суагъта. Ӕрыгон лӕппу райдиан кълӕстӕй фӕстӕмӕ цагъта хихъӕппӕрисадон къорды. Скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд ахуыр кӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕуы музыкалон училищӕмӕ. Дарддӕр Мӕскуыйы Гнесинты номыл музыкалон-педагогон институт. Афтӕ Булатӕй рауад дӕсны музыкант ӕмӕ дирижер, сси Цӕгат Ирыстоны радио ӕмӕ телеуынынады комитеты адӕмон инструментты оркестры разамонӕг. Музыканты зӕрдӕ ӕхсайдта медицинӕмӕ дӕр. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны медицинон академимӕ, фӕлӕ йӕ каст нӕ фӕци, раздӕхт аивадмӕ. Ӕхцондзинад аивадуарзджыты зӕрдӕтӕн хӕссы музыкӕйӕ. Хъыг ма кӕмӕн уыд, фӕлӕ Булаты хуызӕн ахӕм фӕндырдзӕгъдӕг, стӕй музыкант махмӕ ӕртӕккӕ нӕй. Уӕдӕ йӕ оркестр та ахӕм оркестр махмӕ никуы уыди. Булатӕн фӕндыр сси йӕ хуыздӕр хӕлар, йӕ царды цин у, ӕмӕ йӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны адӕмӕн. Сӕ зындгонд трио Реуазты Симӕ ӕмӕ Мыстулаты Иринӕимӕ та у музыкалон аивады классикӕ. Фӕндыр. Цал ирон адӕймаджы къухты сфидыдта, чи сӕ банымайдзӕн. Фӕлӕ хъандзал фӕндырӕй ӕндӕр уадынгӕрзтӕн сӕ дисӕмбал чи сарӕзта, уый у ӕрмӕстдӕр фӕндыр ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, уыцы Гӕздӕнты Булат. Иунӕг дӕнцӕг куы рхӕссӕм, уӕдӕй дӕр фаг у, цӕмӕй йӕ Ирыстоны хӕрдмӕ сисой ӕмӕ йӕ ном тӕмӕнтӕ калауой. Фӕндыр кӕй сарӕзта, ирон фӕндыр, мӕнӕ абон иууылдӕр кӕмӕй цӕгъдынц, мӕнӕ палутонтӕ чи хуыйны, уый йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодта. Мӕ ӕппӕты фыццаг фӕндыр скӕнын кодта йӕхицӕн. Снод уый фӕд дыккаг фӕндыр скодтой Мыстулаты Ирӕйӕн. Фӕндырӕй уӕлдай ма Булат сахуыр кодта фортепиано, балалайкӕ ӕмӕ домрӕйыл цӕгъдын дӕр. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куыд педагог, афтӕ райдыдта 1959 азы Дзӕуджыхъӕуы скъола-интернаты. Тагъд рӕстӕджы кусын райдыдта республикон музыкалон училищӕйы. Байгом дзы кодта сӕрмагонд кълас. Уый фӕстӕ ма амыдта аивӕдты колледж дӕр. Чи сӕ банымайдзӕн абон, Гӕздӕнты Булаты къухӕй цас дӕсны фӕндырдзӕгъдджытӕ рацыд, уыдоны. Цас ӕмӕ цас ирон фӕсивӕдӕн бауарзын кодта фӕндыр. Ныр уыдон фӕллой кӕнынц нӕ бӕстӕйы алы къуымты. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕдӕй абоны онг рацыдис 10-20 азы. Ацауал рӕстӕджы Булат мӕн рӕстмӕ цух никуыма суагъта, уый тыххӕй мӕм абон онг дӕр ӕй фӕнды, цӕмӕй цыдӕр уымӕй хуыздӕр уон. Уый иунӕг хатт дӕр йӕ куыстыл, ирон фӕндырыл, ирон цагъд ӕмӕ ирон аивадыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Гӕздӕнты Булат. Кӕд цард йӕ кӕнон кӕны, уӕддӕр фӕндырыл йӕ зӕрдӕ не сивта. Абон исы арфӕтӕ йӕ курдиатӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдонӕй. Музыкӕ та йӕ зӕрдӕйы цӕрдзӕн ӕнустӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.